Wakichäwisampi saratakipuniñäni purata marka markachirinaka, ukhamatawa aka alwanxa jumanakampi aruskipt'añataki, jumanakampi jikthaptañatak nanakaxa mayampi kutt'anipxarakikta. Niyawa jiwasampi jikxatasi jilata Vidal Usnayo Poma, jupaxa yatichirirakichixaya, jupampiwa aymar arusata aka alwanxa yatintawayarakiñäni, ukhamata aka kunatix sapa miércoles urunakawa kunaymani amtanak tuqixa yatxatataskaraki. Jilata Vidal, kamisaki, mayampi arunt'asiñäni marka markachirinakampi. Aski urukïpana taqpacha Bolivia TV uñt'anirinaka, ukhamaraki jilata kullaka, khitinakasa aka Bolivia markansa, aunque yaqha chiqanakatsa uñtanisipkarakta, jumanakaw arunt'atapxta, ukakipkaraki jilata Edwin, aski suma urukïpanaya. Jallallakipxaray jilata Vidal, walikpuni purt'aniwaytax sasinaw jumarusa mayampi katuqt'atarakïta. Jichhakucha, kunatsa jichhürux yatintañäni jilata Vidal, kuna amtanakas utjaski marka markachirinakaru uñt'ayañataki. Jichhürux yatiqt'awañäniwa mä qawqha arsuwinaka, kunjamsa mä markachirinakaxa aka kunasati jach'a markar jutapki ukarsax aruskipt'apxaspa, jall uka tuqita. Ukat wapt'aqincht'ataskaraki aka uñicht'äwinakasa, sarakiwa jach'a markan arsuwinaka siwa. Frases usadas en las ciudades, ¿no? Ukhama. Ukhamsa castellano arunxisnaxa. Ukhamaxa, jak'akipuniya, nayrïri diapositiva, ukampi qallantañäni. Entonces, comencemos rápidamente con la siguiente diapositiva, sasina mayïñäni. Ukan uñjtanwa jilata Vidal, arunaka. Ukhamawa, akanxa apthapt'aniwayatawa mä, sañäni mä paqallqu arunaka. Aquí hemos traído unos vocabularios que refieren a la ciudad. Entonces, por ejemplo, ¿qué encontramos en las ciudades, no? Puede ser La Paz, otros departamentos o en otros países, ¿no? Siempre hay avenidas amplias, universidades, ferias, escuelas, colegios y demás. Así es. Esas frases vamos a, bueno, esos vocabularios vamos a aprender ahora en aymara. Así es. Nayraxa, ¿cómo decimos ciudad, por ejemplo, en aymara? Ahí vemos jach'a marka sasinwa qillqan. Jach'a marka, ¿no? Jach'a markar sarasa, sasinas arsuñax utjapuniwa, jach'a marka, ¿no? Es una ciudad, para referirnos a la ciudad. Marka solamente podría ser un pueblo, pero jach'a marka ya toda una ciudad. Por ejemplo, la ciudad de La Paz. Ukhamaw, Chukiyawu jach'a markay akaxa, aka manqhanxa. Payïrikanxa yaqha aru utjaraki jach'a thakhi, jach'a thakhi. Ukanakaw utjaraki. Markanakan, jach'a markanakan utjapuniw jach'a thakhinaka, jisk'a thakinakas utjakiraki, thakhi, ukhamas utjakirakiw. Jach'a thakhi ukampixa saskaraktanwa. Avenida. Para referirnos a la avenida, ¿no? Avenida. Ukanxa aka Altupata markan utjarakiw sañäni akaxa, 6 de marzo, uka jach'a thakhi. Ukhamaw. Ukhamaraki Juan Pablo II, jach'a thakhi. Ukhamanakaw utjaskaraki, ¿no? Ukatxa utjaskarakiw yaqha aru uñt'añäni, uñjt'awayañäni aka urunxa, amthapt'añäni, yatiqañ uta ukaw mayaxa, ukat jach'a yatiñ uta ukarakipï, para referirnos a la universidad. Jach'a yatiñ uta ukanakaxa utjarakiw aka Chukiyawu markanxa utjiwa, UMSA uka jach'a yatiñ uta, aka Altupata markansti, UPEA, uka jach'a yatiñ utarakiw utjara. Kamsnas jilata Vidal aka jisk'a yatiqaña, kunatixa unidades educativas, jisna ukanakaruxa. Uka aynachanwa utjaskaraki, uñstaskiwa, escuelas, colegio, unidades educativas, ukatakixa yatiñ uta. Yaqhipan saparaktanwa yatiqañ uta. Ukawa apnaqt'atarak jilata. Ukhamaraki, feria o mercado. ¿Qué decimos, cómo decimos en aymara, jilata Vidal? Qhatu. Ukawa arsuwi, ¿no? Qhatur sarä, ¿no? Alasir sarä, ukawa arsutaxa, ¿no? Qhatu, para referirnos a lo que es una feria, el mercado. Ukhamariskiwa, altusa uta. Ukasti, jilata Vidal. Ukaxa, jilpacha uka jach'a utañakatakiw uka hasta sayt'atax walja patachanina, ukanakatakiw ukaxa edificio, ¿no? Edificio en aymara principalmente estamos manejando altusuta, ukatxa inasa yaqha arunakasa utjarakchispa. Ukhamaw jach'a altusuta aka kunatixa Casa del Pueblo sasina uñt'atas utjaraki, ukax wali jach'a uta puriski, jarichi. Ukhamaw walja utanakaw ukaxa maya patxat patxaruwa utanakaxa utjaraki. Escuela o colegio, ya hemos dicho que es en aymara yatiñ uta, ¿no? Ukhamawa. Ukhamaraki, yaqha arumpi, bar, aka umañ utay. Machañ utas utjaraki, umañ utas utjaraki, akaxa thuqhuñatakisa, ukanakaw akan apthapt'aniwataraki, ya. Umañ uta. Umañ uta. Mayniq sarapuni, machjasiris, umantasiris, umxat'iris, sarawaytanwa, uka umañ uta, ukaxa amuyasiskarakiwa, uka bar, bar o discoteca, sisnati. Bar, discoteca, jisa. Ukan paypacha, paypacha, ¿no? Paypacha, ¿no? Paypacha, ukat. Umañ uta, ukat thuqhuñ utas, ukat bar, discoteca, ukan saskaraksnaw jilat, mayaxa kawkinti jilpach thuqhir saraktana, ukat thuqhuñ uta. Paypacha, ¿no? Thuqhuñ, umañ uta, ukhamarakispa. Ukhamay, ukhamay, ¿no? Con otra diapositiva, sasina sañäni, ukhamata juk'ampi arurakxata yatintañataki. Veamos, veamos cuáles son las otras palabras. No están recogidas todas, pero aquí tenemos otras palabras más que se puede utilizar en las ciudades. Utjapuniwa jilata, mä qullañ uta. Qullañ uta. Markansa, jach'a markansa utjapuniw mä qullañ uta. ¿Qué decimos entonces a qullañ uta? Hospital, ¿no? Para referirnos al hospital, entonces en aymara, qullañ uta. Ukhamaw jilata. Ukatxa, ña uka qullañ uta anqanakan utjarakipï. Qulla aljañ uta, jan ukasti, qulla uta. Así es. Para referirnos a lo que es farmacia. Farmacia, entonces decimos en aymara, qulla uta. Ukay, qulla alasiñ uta, ¿no? Ukhamaw, qulla uta, jan ukasti, qulla alasiña uta, ukhamasa utjarakispaw. Yaqha arumpi, con otra palabra. Vamos entonces con el otro. Banco. Ukaxa qullqi uta. Qullqi uta. Banco, ¿no? Ukatxa, yaqhipanxa wanku sasin sasakirakta, ¿no? Para referirnos a lo que es el banco. Qullqi uta. Vamos con otro. ¿Qué más tenemos en las ciudades? Biblioteca, biblioteca, ¿no? Es más importante, ¿no? La biblioteca. Aka inachan utjaraki aka plaza, kamsatas akaxa, Plaza del Estudiante, uksat taqinwa utjaraki mä aka panka utaxa, ¿no? Entonces, biblioteca en aymara, panka uta. Amuyasiskiw. Ukar, akhakamaxa apnaqasktanwa jilpacha uta, uta, uka aru. Kunasa uka utan utji, jall ukhamatwa aymaranxa jilpacha sutincht'ata. Pankanakati ukan utjchixa, panka uta. Ukan qullati uka utan utjchixa, yast, qullañ uta. Qullqiti ukan imatächixa, qullqi uta. Ukhamaw jilpacha. Aunque uka utan kunas lurasi, yaqhipanxa, qullasispaw, qullañ uta. Yaqhipa uka utanxa, yatiqasispaw, ukat yatiqañ uta, yatiñ uta. Ukhamanakaw sutinakaxa jilata Edwin. Jilata Vidal, kawkharusa p'iqut anati sartan, jalanaqiri, aksar aksaru t'ijnaqiri, kamsatas ukaxa, jilata Vidal. Chiqpachansa akaxa cancha ukaruy sarawaytana, ¿no? Cancha ukaruy sarawaytana, aka domingo urunaka jilpachaxa, cancharuwa sarawayata, ukanpi anatt'asitaraki, ¿no? Cancha, uka pachpaskarakiw español arunsa. Ukay saraksnati, p'iqut anatañ anatawi. Anatawi, sasina. Anatawi. Uka p'iqut anatawi, ukaru saraksna, ¿no? Lugar donde se juega el balón, pero simplemente, pues, en español, este término proviene además del quechua, cancha, entonces, también usado en el aymara, cancha. Hermano Vidal, la siguiente palabra es más nuevo. Sí, es más reciente. Claro. Debido también que estos medios de transporte son igual recientes. Aquí en La Paz tenemos hace unos 7 años atrás, más o menos, hablamos del teleférico. Teleférico. Ukatakixa, sutinakax gustupatarak uñstaski. Chiqpachansa janiw taqpachani apnaqatäkarakit, ukatxa, aka aruwa apnaqatäskarak jilata Edwin. Jaqi wayuri. Jaqi wayuri. Jall ukampi waykatawayi, jaqiru waykatawayus, jan uka wayuqanirakis, janitaxa. Altupatats aksa tuqirus, aka inachansa ukhamarak. Jaqi wayuriwa, ¿no? Para referirnos a lo que es el teleférico. Teleférico. Otra palabra, awtusuyaña. ¿Qué decimos? Awtusuyaña. Awtusuyañasa, ¿no? Parada, ¿no? Donde la parada de los autobuses, ¿no? Buses, de los autobuses, minibuses, puede ser, es la parada, en este caso, de las movilidades. Suyaña, parada. Ukhamaw. Palaza. Jan ukasti plaza sasan sakiraktan, jan ukasti palaza, ¿no? Uka Plaza Murillo, Plaza Murillo, San Francisco. Jan ukasti San Francisco, jan ukatxa plaza, jan uka ukhamaksa mayt'asiraksnaw, ¿no? Yaqhipanxa palaza sasinsa arsutarakiw jilata Edwin. Ukhapuniskiwa jilata Vidal, ukhamataw aka alwarax may may arunaka yatintaskta kunjamasa aka jach'a markanakanxa sutinakax utjaski, kunjam, kunanaks uñjtan uka tuqiwa uñt'ataski marka markachirinaka. Entonces, con otra diapositiva, sasina mayiñan ukhamata, juk'ampi arunaka yatxatañataki. Wali wakiskiriwa, aka alwana akhama arunakata uñt'añaxa, janicha Vidal. Amthapiñaw chiqpachansa, amtaña yaqhipanakasti yatiqasipkaraktan, ¿no? Entonces, estas frases que estamos presentando para muchos es simplemente nos invitan a recordar esas palabras y para muchos también aprender. Hace ratos hemos visto lugares, nombres, palabras sueltitas, ahora aquí estamos viendo ya frases. Frases, acá han salido oraciones, ¿no? Frases usadas en las ciudades, ¿no? U oraciones. Así es. Nayririx sarakiw akanxa, jach'a markaruw saraskta. Saraskta. Sisnawa, ¿no? Hay esa expresión. Kawkiru saraskta, jach'a markaruw saraskta. Estoy yendo a la ciudad. A la ciudad. Yaqha arsuwiraki para decir, por ejemplo, ah, esta ciudad es bonita, saraksnawa, ¿no? Esta ciudad es bonita. Aka markax jiwakiwa. Ukhamaw. Aka markax jiwakisa, sasin saraksnaw, ¿nicha? Ukhamapuniskiw, jilata. Yaqha aru, ¿dónde hay un hospital? Sasin, ¿nicha? Kawkhankisma, ¿no? Kawkhansma qullañ utax utji, sisnawa, jan ukasti, kawkhankis qullañ utaxa, sasin. ¿Dónde hay un hospital? Sasin jiskt'asnaxa, ¿nicha? Ukhamaw, jilata. Yaqha aru. Quiero ir por el teleférico. Kamsnas aymaranxa. Jaqi Wayurim sarañ munta. Quiero ir por el teleférico. Así, ¿no? Efectivamente, ¿no? Quiero bajar por el teleférico. Jaqi Wayurim saraqañ munta, ¿no? Podemos decir también así. Otra consulta para los jóvenes. A ver, ¿dónde hay una discoteca? Sasin jiskt'asipxaspa. Ah, kawkhans thuquñ utax utji. Así es. Ah, aka muytan utji, sasin jaysarakisna. ¿Dónde hay una discoteca? Sasin jiskt'asiwa. Kawkhans thuquñ utax utji, jall ukhamaw jiskt'asispa, jilata. Ukhapuniskiwa, purata marka markachiraka, ukhamaxa. Entonces, vamos con otra diapositiva ya para ir acabando este yatichäwi, jilata Vidal, ¿no? Vamos con la última, o bueno, penúltima diapositiva. Diapositiva, la siguiente, ahí está, ¿no? Más expresiones, más frases usadas en las ciudades, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Iré a la universidad. Kamsnas aymaranxa. Jach'a yatiñ utar sarä. Ukhamaw, mistuwayas, ¿no? Jach'a yatiñ utar sarä, sasin. Yaqharaki, ¿no? Ve a comprar pastilla de la farmacia, ¿no? Qulla utat pastill alanim, sasina jisna. Sasin jiwasa arst'araksna. Yaqharaki, ¿no? Nos veremos o nos vemos en la biblioteca. Panka utan jikisiñäni. Ah, panka utan jikisiñäni, jikthaptañäni, jall ukhama. Ah, vamos hasta la parada, vamos a la parada. Awtu suyañar sarañäni. Yaqharak, ¿no? Qhatur sarañäni, jilat, manq't'asir, alt'asir sarañäni, qhatur sarañäni. Vamos a la feria. Ukhamaw, jilata, may arunaka wali wakiskiriwa, jilata Vidal, ukhamatawa arsutaski, sapürurjama marka markachirinakampisa aka arunakax aruskipt'atapuniski. Janicha, jilata Vidal. Ukhamaw, arsus, yaqhipanxa mä markarus pursna ukat. Kunjams jiskt'asirista, ¿no? Mä aymara arsusirixa, jall ukhamat arxayt'snaxa, jupanakaxa amuyapxaspaw. Jallallakïpanay, jilata Vidal, ukhamataw marka markachirinaka aka alwanxa yatintawaytan may maya arunaka, jach'a markanakanxa kunak yänakas utjaski, kunas, kuna kawkhanakan sarnaqata, uka tuqiwa uñt'awaytan. Ukhamaxa janipuniwa armasipxätati, yatxatapxapuniñäni, qillqaqapxapuniñäni, sasinsa sanitapxaraktaw. Jilata Vidal, tukuyawayxañäni. Ukhamawa, jutiru uruwa juk'ampi yataqt'askarakiñäni, amthapt'askarakiñäni, akaxa aymar aruta, yaqhipanxa aruskipt'araksnawa mä yatiñ utana, yaqhipanasti jach'a markanakan aruskipt'araksna, jan ukasti pata pampanakansa aruskipt'araksnawa aymar arutxa. Jikisiñkamäpan, jilata Edwin. Jallallakïpanay, ukhamaxa, ukham arunakampi aka wakichäw tukuyawayñäni, janipuni armasipxañäniti, yatintañ sasinsa jumanakaru sanitapxaraktaw. Arunakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jikisiñkama. Jallallakï.